Нагахь санна хьо бакъдерг Ӏама а дина, цу бакъдолчуьнца Ӏамал а еш, и бакъдерг нахана дӀа а дуьйцуш валахь, хьо пайхамаршна верас ву хьуна. Хьо пайхамаршца эхарт дийнахь хьалагӀоттур волуш ву хьуна, Ӏалайхимуссалату вассалам, цаьрца Фирдовсехь хир ву хьуна. Цундела къийла а ца къуьйлуш, кхера а ца луш, хьайна хиъна долу бакъдерг дӀадийцалахь. Дала ма-аллара: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين». Мила ву шел хаза къамел долуш, аьлча, шечул хаза къамел долуш цхьа а вац бохург ду иза. Шечул хаза къамел долуш цхьа а вац, Деле кхойкхуш волчул а. Юха ша аьлла а долуш волу, ша бусалба нахах цхьаъ ву аьлла. Цундела хьо бусалба нахах цхьаъ ву алий, хьайн Ӏилма а Ӏамош, и хьайн Ӏамийнарг дӀадовзийтийлахь нахана. Иза карор ду хьуна эхарт дийнахь. Пайхамаршна верас хир ву хьуна, цаьрца гӀоттур ву, цаьрца ялсамане гӀур ву, цаьрца ялсамане Ӏийр а ву, иншааллаху таӀала. Вайна ма-хаъара, Ӏеламнахана инзаре дукха бу, дешна бу, иштта дешархой бу, тӀалибаш бу. Амма уьш шаберриг цхьаберш царах Ӏедална хьалха, царна бохк белла, царна дезарг олуш, царна луург хьанал, царна луург хьарам деш, цара хӀора йоккхуш йолу гӀулч, иза царна хезна луъучу кепара мегаш ю олуш, тӀаккха царна дуьхьал верг, масала, царна хезна луъучу кепара мегаш вац, и ву, важа ву олуш, цу тӀехь къахьоьгуш бу, аьлча шайн Ӏилма доьхкина. Иштта наха лелош долу бидӀат, и бидӀат дуй хууш, наха галбовлар, и галбовлар дуй хууш, керстанал, и керстанал дуй хууш, амма иза мегаш ду, и нийса ду бохуш Ӏаш бу уьш. Цо гойту Ӏилма хиларх тоьуш ца хиларх, Ӏилма хиларх пайхамаран верас ца хиларх. Пайхамаран верас ву Ӏилма хаа а хиъна, цуьнца Ӏамал а еш, нахана дӀа а олуш, и духкуш воцург. Пайхамаре ма аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам, Дарун Надва, цигахь коьрта хӀоттахь аьллера цуьнга. ТӀаккха шаьш хьуна куьйга кӀеле догӀу аьллера. Дуккха цигахь аттонаш беллера элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цо уьш цхьаллиг цхьаъ цаьргара хьа ца ийцира. ХӀунда аьлча бусалба дин элуш дац кхечу динца, я бусалба стаге эвала йиш йолуш дац кхечу керста нахаца. Аьлча шен шариӀатций Ӏан везаш ву иза. Хьашияте хьадуьйцу хӀокхо, 96-гӀачохь: وقال الشيخ إسحاق بن عبد الرحمن بن حسن رحمهم الله في الدرر السنية: ومن تغذى بكلام المتأخرين من غير إشراف على كتب أهل السنة المشتهرين ككتاب السنة لعبد الله بن الإمام أحمد، وكتاب السنة للخلال، وكتاب السنة للالكائي والدارمي وغيرهم بقي في حيرة وضلال. Цо боху, шайх Исхьакъ ибн Ӏабдуррахьманас боху, мила валахь а, хьалха дӀабахана болу эцу нехан жайнаш Ӏама а деш, царна тӀехь къа а хьоьгуш, цаьрца Ӏамал еш, уьш дӀахьоьхуш, дуьххьара иза жайнаш ша деш вацахь а, масала, имам Ахьмади кӀант Китабу Сунна аьлла долу кхуллу хьалха вай деш долу жайна а цо ца дешнехь, иштта Лаликаи, хӀара вай доьшуш долу жайна а цо ца дешнехь, иштта Дарими жайна, иштта Халлали жайна, Сунна аьлла долу вай Дала мукъ лахь иза а доьшур ду, хӀара дӀадаьлча. И жайнаш деш вацахь а, боху цо, иза хьерехь а, тиларехь а хир ву. ХӀунда боху цо иштта? ХӀунда аьлча эцу жайнашкахь а, кху жайнашкахь а билгалдаьккхина, охьадиллина ду и АллахӀ цхьаъ вар, и муха хуьлу, тӀаккха цуьнан бехкамаш, АллахӀан сифаташ, тӀаккха керстанехаца дӀакъаста везаш хилар, бусалба дин муха хила деза, суннат муха лело дезаш хилар, хӀинца хӀокхо ма-дийццара кхидӀа дуьйцург ма-хиллара. ХӀара жайни чохь хӀинца кхидӀа, хӀара жайна кхаа Ӏаматах ду. ХӀора Ӏаматехь АллахӀ цхьаъ варий, АллахӀан сифаташ юха, сахьабах лаьцна, пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум, иштта кхидӀа бусалба динехь муха хила веза, шадерриге охьадуьллуш ду кху чохь. Бусалба стагана хаа дезаш долу хӀума ду иза. Таханлерчу дийнахь суна ца хиъна, ца хиъна бохуш Ӏа хуур ду, хӀокху чу а ваьлла, ахь дешахь, ламуънен ду ахь. Ламуънен ду ахь. Цундела цхьаллиг цхьа бехказло яц вайна, хӀара жайнаш доьшуш воцуш верг тилар чохь хьерехь хир ву, боху цо. ХӀунда аьлча хӀокху чохь хьадуьйцуш долу дела АллахӀан хьакъ, хӀокху чохь схьадуьйцуш долу дела пайхамаран хьакъ юха, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта сахьаби хьакъ аьлча, хӀокху чохь хьадуьйцуш ду ислам дин ша дуьззина муха ду, АллахӀан сифаташ, Юха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, иштта кхидӀа а дан дезарг вай, дита дезарг вайна, хаа дезарг бусалба динехь шадерриге, ца хиъча ца а долуш долу хӀуманаш хьадуьйцуш ду кху жайнашкахь. Ӏабдуллахи жайни чохь а дуьйцуш ду, Халлали жайни чохь а дуьйцуш ду, Лаликаи жайни чохь а дуьйцуш ду, Дарими жайни чохь а дуьйцуш ду, Суннат Ибанатул Кубра аьлла долу кхечу жайни чохь а, иштта кхидӀа а. Уьш деша деза, нагахь санна хьо баккъал хьайн бусалба дин довза а девзина, декъала хила лууш валахь. ХӀунда аьлча цара хьан гулдина ду Къуръанан маьӀна, иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан маьӀна. 17-гӀа аьлла кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: فابتدأت بشرح هذا الكتاب بعد أن تصفحت عامة كتب الأئمة الماضين رضي الله عنهم أجمعين وعرفت مذاهبهم وما سلكوا من الطرق في تصانيفهم ليعرفوا به المسلمين، وما نقلوا من الحجج في هذه المسائل التي حدث الخلاف فيها بين أهل السنة وبين من انتسب إلى المسلمين، ففصلت هذه المسائل وبينت في تراجمها عن تلك المسألة. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу ша кху жайни чохь билгалдаьхна долу хӀуманаш, ша дуьйцур ду, маца и вай ислам динехь и бидӀаташ дӀадола юкъ маца дуьйладелира аьлла. ХӀунда аьлча бусалба нах галбохуш берш и бидӀаташ ду. Цхьана хенахь бидӀат гучудаьлла, Къуръан кхоьллина ду бохуш. Юха цу тӀехула инзаре доккха питана даьлла. Юха цу тӀехула инзаре доккха питана, зулам даьлла, нах тилош. Ткъа Къуръан кхоьллина ду бохуш. Ткъа Къуръан кхоьллина ду алар, иза керстаналла ма дай, цу кепара бусалба пачхьалкхехь шайн нийса кхетам болуш, шайн керстах леташ болуш болу нах а цу керстаналли чу эгийна цара. Ӏедале хьала а кхаччалц. ХӀунда аьлча, масала, МуӀтасим, Маъмун, иштта кхин болу паччахьой цу кхетаман тӀе, цу Ӏакъидатан тӀе а баьхна. Цхьаберш цу тӀехь бала а белла, тоба а ца деш. Аьлча керстаналли тӀехь болуш. И доккха питана даьккхина. Таханлерчу дийнахь а мел даккхий питанаш ду. Хьажал, цара белла болу нах, дика нах бу олий дӀа а бухкий, уьш-м дика хила йиш йолуш ду. Вайна ца хаьа АллахӀан гергахь мила декъала хила, мила дакъаза ваьлла. Стаг дика стаг ву аларх вай цхьа а дуьхьал хӀумма а ца бахь. Амма цуьнга деха мегаш дац. Амма цуьнан кашан тӀехула тхов тиллина, цига зераш дина, цига эха мегаш дац. Доьхуш баракат оьцу бохуш. И ду и ширк дерг. Амма эцу хӀумаша бусалба нах дин чуьра арабоху. Бусалба нах дин чуьра арабоху, юха и харц ду олуш дац. И бахьана долуш, и ду и кхузахь дуьйцуш дерг, ша хӀинца и бидӀаташ кхидӀа хьадуьйцур ду. ومن الذي أحدثها وتقولها ليعرف حدوثها وأنه لا أصل لتلك المقالة في الصدر الأول من الصحابة رضي الله عنهم. Юха ша дуьйцур ду и бидӀаташ юкъадаьккхарш муьлш бу, тӀаккха хьан хӀун аьлла, мила вара и галваьлларг, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, ца аьлларг, ца динарг, и лелийна болу и бидӀатхой хьабуьйцур бу ша. ثم أستدل على صحة مذاهب أهل السنة بما ورد في كتاب الله تعالى فيها وبما روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Юха схьадуьйцур ду ша, баххаш балоша, сийлахь волчу АллахӀан Къуръанан чуьра, иштта Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисашкара: وإن لم أجد فيها إلا عن الصحابة الذين أمر الله ورسوله أن يقتدى بهم. Юха нагахь санна Къуръан чохь я суннат чохь кара ца дац, тӀаккха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш аьлларг хьаоьцур ду вай, хӀунда аьлча вайна тӀедиллина долу дела, нагахь санна Къуръан чохь я суннатехь кара ца дахь, тӀаккха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш хӀун боху хьовсар. ХӀунда аьлча Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: وخلفاء الراشدين المهديين, нагахь санна Къуръан чохь я суннатехь кара ца дахь шуна, шен сахьабаш хӀун дина, цара хӀун лелийна, цара хӀун боху хьовсийла шу аьлла. فإن لم يكن فيها أثر عن صحابي فعن التابعين لهم بإحسان الذين في قولهم الشفاء والهدى. Нагахь санна сахьабаш аьлла а хӀума кара ца дахь шена, тӀаккха ша кхидӀа хьовсур ду вай боху кхо, табиӀинаш барий, сахьабийн бераш ду-кх уьш, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. Цара хӀун боху хьовсур ду вай боху кхо. فإذا رأيناهم قد أجمعوا على شيء عولنا عليه ومن أنكروا قوله أو ردوا عليه بدعته أو كفروه حكمنا به واعتقدناه. ولم يزل من لدن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا قوم يحفظون هذه الطريقة ويتدينون، وإنما هلك من حاد عن هذه الطريقة بجهلة طرق الاتباع. Иштта юха и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, церан ижмаӀ хилахь цхьана хӀуманна тӀехь, я табиӀий и хӀума вай хьаоьцур ду, дуьззина хӀара иштта дан деза аьлла вай тӀе а лоцур ду. Шеко йоцуш таханлерчу дийне тӀе кхаччалц Ӏелам нах бу, боху кхо. Хьадисаш Ӏама а деш, церан силсилаташ, цу силсилатан юкъахь болу божарий, уьш бовза а бевзаш, вайна нийсаниг схьа а далош, вайна и довза а довзуьйтуш Ӏелам нах бу. Хьашияте хьадуьйцу хӀокху Ал-Адабу шарӀийя аьлла долчу жайни чохь Марузис элира: سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل يصف كيف يؤخذ العلم. Шена хезира боху имам Ахьмада олуш, Ӏилма муха хьаоьцу аьлла. قال, цо элира: ننظر ما كان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай хьовсур ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун лелийна аьлла. فإن لم يكن فعن أصحابه رضي الله عنهم. Нагахь санна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дина аьлла вайна кара ца дахь, цуьнан сахьабаша хӀун лелийна хьовсур ду вай, радияллаху Ӏанхум. فإن لم يكن فعن التابعين. Нагахь санна сахьабаша лелийна и хӀума, масала, вайна кара ца дахь, масала, тӀеӀоттаделла цхьа хӀума ду, и муха литта. ТӀаккха табиӀинаша хӀун дина, цара хӀун олу хьовсур ду вай. Цо хӀун гойту аьлча, вай лелош долу хӀуманна бух хила безаш хилара, я элчанера схьа, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабашкара, я табиӀинашкара. КхидӀа цхьа шегара хӀумаш тӀедетташ берш, цаьргара хӀума вай хьаоьцур дац. ХӀунда аьлча уьш бидӀаташ долу дела, кхидӀа тӀедетташ дерш. ХӀунда аьлча я сахьабаш, я табиӀинаш ца олу, шайгара хӀума бусалба динехь. Цара олуш дерг а муха эр ду аьлча, шен бух болуш Къуръан чуьра я суннатера, шен цхьа маьӀна хьа а даьккхина, масала. وقال الآجري رحمه الله في الشريعة, Ажурис боху шен жайни чохь шариӀат долу: هذه حجتنا, и бу вай бух. ХӀун бу иза? كتاب الله عز وجل, АллахӀан жайна сийлахь волу ша, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, иштта элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, وسنة أصحابه والتابعين لهم بإحسان، وقول أئمة المسلمين مع تركنا للجدل والمراء. Иштта я сахьаби суннат юха, радияллаху Ӏанхум, юха табиӀи суннат а. Юха вай хӀара имам шиъ, масала, имам Ахьмад, ШафиӀи, Малики, иштта. Аьлча цара хӀун боху, цара хӀун лелийна хьовса вай. ХӀоран бух хӀун бу хьажий, и бахций и хӀума ца тӀелоцу вай. Аьлча вай хьалха бевлларш, вай шайгара масала хьаоьцуш берш муьлш бу? Уьш сахьабаш бу, табиӀинаш бу, табиӀинаш бу, вай имамаш бу. وقال لمن خالف: اعلم يا شقي أنا لسنا أصحاب كلام، والكلام على غير أصل لا تثبت به حجة، وحجتنا كتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Нагахь санна мила валахь цхьаъ дуьхьал волий, аьлча, ша цигахь бух ца хиларх хӀума лелор ду олий, цуьнга эр ду, хьо бидӀатхо ву аьлла. Тхан бух иза АллахӀан дош ду, Къуръан ду, иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду. Ахьа эр ду тӀаккха элчан суннат аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ю сахьабаш, табиӀи табиӀинаш хӀунда бетта аьлла. Хьуна цуьнан жоп ду элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وخلفاء الراشدين المهديين. Нагахь санна шуна Къуръан чохь я шен суннатехь кара ца дахь, тӀаккха шен сахьабаша хӀун лелийна хьовсийла шу аьлла. Аьлча элчан суннатехь ду сахьабаш тӀаьхьавазар. И цхьаъ ду. ТӀаккха шолгӀа аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: خير القرون قرني. Уггар диканиг шениг ю, ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Юха царел тӀаьхьа де бохуш берш бу, юха царел тӀаьхьа де бохуш берш бу. Аьлча эцу хьадисехь билгалдолуш ду вайна, нагахь санна Къуръан чохь, суннатехь вайна цхьаъ кара ца дахь, вай сахьабаш хӀун дина хьовса, сахьабаш хӀун дина вайна кара ца дахь, табиӀинаш хӀун дина хьовса, табиӀинаш хӀун дина вайна кара ца дахь, табиӀи табиӀинаш хӀун дина хьовса вай. Амма кхидӀа ца леладо вай, кхидӀа ца хьовсу вай. Цо гойту иштта и хӀума. Аьлча, вуьшта нагахь санна цигахь цхьаьллиг цхьаьна кара ца дахь, Ӏеламстага шен масала цхьа ижтихӀад дийр ду, шен масала цхьа къияс йийр ю. Амма ла къияса بوجود النص аьлла къаидат ю. Къияс яц шен биъна бух болуш, хуьлийла и аят, я хьадис, я сахьабаш, я табиӀинаш аьлла цхьа хӀума, رضي الله عنهم. وقال ابن بطة, Ибн Баттас аьлла Ибанатул Кубра чохь: وليكن ما ترشده به وتوقفه عليه من الكتاب والسنة والآثار الصحيحة عن علماء الأمة من الصحابة رضي الله عنهم والتابعين. Хуьлийла хьо тӀехӀоьттина, хьо дӀавоьдуш верг, иза дуьххьара АллахӀан жайна, юха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш, хьагулдина долу шаьш сахьабашкара а, юха табиӀинашкара а, رضي الله عنهم. وكل ذلك بالحكمة والموعظة الحسنة, и шадерриге иза хьикмат ду, иза дика хьехам бу. وإياك والتكلف لما لا تعرف. Иштта валалахь хьайна ца хууш дерг леладарах, وتمحل الرأي والغوص على طريق الكلام، فإن ذلك من فعلك بدعة، وإن كنت تريد به السنة. Аьлча хьуна цхьа диканиг лан лууш, суннат хьо дезаш валахь, хьо хьайгара хӀума леладеш валахьа, бух а боцуша, Къуръан чуьра я суннатера ахь лелош дерг бидӀат хир ду хьуна, боху цо. فإن إرادتك للحق من غير طريق الحق باطل، وكلامك على السنة من غير السنة بدعة. Нагахь санна хьо бакъдерг дезаш валахьа, амма бакъ доцучуьнца ахь лелош дерг галдаьлла ду хьуна, иштта нагахь санна хьо суннат дезаш валахь, суннатаца а доцуша ахь лелош дерг бидӀат ду хьуна. ХӀунда аьлча لا تزول الشر بالشر аьлла къаидат ю, вочу хӀуманца вон хӀума дӀа ца доккху аьлла. لا تزول الشر بالشر. Вочу хӀуманца вон хӀума дӀа ца доккху. Цундела цхьа вон хӀума дийр дац ахь, со до дика хӀума дан гӀерташ ву бохуш. Иза бусалба динехь дац, моле а бусалба дин дуьхьал ду иза. ولقد استشار بعض من اشتغل بالرد على المخالفين لأهل السنة الإمام أحمد رضي الله عنه في الرد عليهم بالكلام فنهاه عن ذلك. Иштта имам Ахьмад мага а ца дина, бидӀатхошца охьа а хуьйшуш, цаьрца къийсавала, хӀара иштта дай, вуьшта дай бохуш. Цундела мила валахь бидӀатхо хуьлийла иза, мурджии хуьлийла иза, я хавариджи хуьлийла иза, шиӀи хуьлийла иза, суфи. Вай охьа а хевшина, къасто хӀара хӀума аьлча, цӀаьллиг цӀа цаьрца охьа а хиъна къаста ма дойлахь. ЦӀаьллиг цӀа цаьрца охьа а хиъна къаста ма дойлахь. ХӀунда аьлча бидӀатхошца охьахиъча магийна дац, иза хӀокху имам Ахьмада аьлла. АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال حنبل, цо хьан боху: كتب رجل إلى أبي عبد الله رحمه الله كتابا يستأذنه فيه أن يضع كتابا يشرح فيه الرد على أهل البدع، وأن يحضر مع أهل الكلام فيناظرهم ويحتج عليهم، فكتب إليه أبو عبد الله. Имам Ахьмаде аьлла-кх, цхьа йоза яздахьара ахьа, дуьхьала цу бидӀатхошна, уьш эшош хир болу аьлла. Ткъа имам Ахьмада кехат яздина: بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. أحسن الله عاقبتك ودفع عنك كل مكروه ومحذور، كل مكروه ومحذور الذي كنا نسمع وأدركنا عليه من أدركنا من أهل العلم أنهم كانوا يكرهون الكلام والخوض مع أهل الزيغ، وإنما الأمر في التسليم والانتهاء إلى ما في كتاب الله جل وعز أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعدو ذلك. لا في الجلوس مع أهل البدع والزيغ لترد عليهم، فإنهم يلبسون عليك وما هم لا يرجعون. Имам Ахьмада цу кепара мага ца дина, цаьрца охьа ма хуьйшийла хьо, хьалха дӀабахана болу Ӏелам наха а аьлла имам Ахьмада, табиӀинаш, табиӀи табиӀинаш, сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, магийна дац бидӀатхошца охьа а хуьйшуш, хӀара иштта дай, хӀара вуьшта дай бохуша, цаьрга аяташ дуьйцуша, хьадисаш дуьйцуша, цаьрца бист къийсавала охьа а хуьйшуш мегаш дац. Цаьрца охьахаар дац суннатаца догӀуш. Цундела охьа ма хийшийла, мегаш дац хьуна аьлла имам Ахьмада шега, пурба лой охьахаа я жайна язде бохуша къамел деш хир волчуьнга. فالسلامة إن شاء الله في ترك مجالستهم والخوض معهم في بدعتهم وضلالتهم, боху цо цундела. Имам Ахьмада диканиг а, цӀенниг а, воле дерг а хӀун ду хьуна аьлча, хьо дӀакъаьстина хилара охьа ца хийшарца, цу бидӀатхошца, цаьрца къамел ца дарца. ХӀунда аьлча хьо охьахиъча цкъа салам ло юханехь, могуш-паргӀат хӀоьттур ду ахь, тӀаккха шу дика Ӏай, тхо муха Ӏай, шу иштта Ӏай, тхо вуьшта Ӏай бохуш. Цундела иштта шадолу хӀума ца хилийта Ӏад буьтур бу ахь уьш. Цаьрца охьа ма хийша аьлла, имам Ахьмада хьан билгалдаьккхина. فليتق الله رجل وليصر إلى ما يعود عليه نفعه غدا من عمل صالح يقدمه لنفسه. Цундела адам кхоьрийра Делах, боху цо. Адам кхоьрийра Делаха, кхана шена тӀехӀоттам лур долчу хӀуманан кечам бойла цо. ولا يكون ممن يحدث أمرا. Ма хуьлийла иза бидӀатхошах. Керла хӀума юкъа а даьккхина, и лелош болчарах ма хуьлийла иза. فإذا هو خرج منه أراد الحجة له فيحمل نفسه على المحك فيه وطلب الحجة لما خرج منه بحق أو بباطل. И вай хьалха ма-аллара, бидӀат иза гирз ду, иза хьо цаьрца охьахиъначул тӀаьхьа, иза хьуна тӀедолуш ду, хьуна лаахь а ца лаахь. Цара, масала, цхьа хӀума эр ду, цхьа шубхӀа, цхьа шеко кхуссур ю хьуна, и хьан даг чохь йиса там бу, тахана хӀумма а ца хилахь, кхана я кхана аьлча. Цундела цаьрца охьахийшара иза чӀогӀа галдаьлла хӀума ду хьуна, цаьрца охьа ма хийшийла хьо, цхьаллица цхьана бидӀат болу нахаха, муьлххачу бидӀатехь уьш балахь, цаьрца охьа ма хийшийла хьо. ليزين به بدعته وما أحدث. ХӀунда аьлча цара юха шайн бидӀат хаздийр ду хьуна, шаьш эс тӀехь хӀунда ду дуьйцур ду хьуна, тӀаккха-м и мегаш ма хуьлу, тӀаккха-м и кхин гӀо ма дац аьлла, تدرأ الكبرى بالصغرى аьлла, жима зеца доккха зе дӀадоккхур ду аьлла, охьаховшу цуьнца. Иза мегар ца хилар билгалдаьккхи имам Ахьмада. وأشد ذلك أن يكون قد وضعه في كتاب فأخذ عنه فهو يريد أن يزين ذلك بالحق والباطل، أن يزين ذلك بالحق والباطل وإن وضح له الحق في غيره. Иштта имам Ахьмада шега магаде аьлла кехат яздича, и мегаш ца хилара, муха а ма леладойла аш иза аьлла билгалдаьккхи вайна. Цу кепара бидӀатхошца охьахийша, цаьрца къамелаш дан, хӀара иштта ду, вуьшта ду бохуш мегаш дац. Цаьрца хӀума къовса охьахаа мегаш ца хилча, тӀаккха цаьрца яамаш юуш, сагӀа къоьруш, бистахь диканна, вонна ваха муххале а мегаш дац. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.